Patricia. Ikuti oleh Mecet, Chantal. Ya, Jonathan Rumondor, ayo. Dilambung oleh Mecet.